Ore kienda harusi mikiyiolo ninye enikipuo. Miata, meeta entoki niata. Emikiata ninye enkaji. Te katikati egira aendelea etejo iltung'anak ore doi endaa e harusi naa ekisilenore iyiook endaa. Kisilenu endaa e harusi te kulo sinya. Nepuoi aisilenu. What? Peelak, piilak. Pee kilak enelak Enkai amu mikiyiolo iyiook entoki nikilakie Enkai ake. Ore kienda harusi mikiyiolo ninye enikipuo. Miata, meeta entoki niata. Emikiata ninye enkaji. Te katikati egira aendelea etejo iltung'anak ore doi endaa e harusi naa ekisilenore iyiook endaa. Kisilenu endaa e harusi te kulo sinya. Nepuoi aisilenu. What? Peelak, piilak. Pee kilak enelak Enkai amu mikiyiolo iyiook entoki nikilakie Enkai ake. Ore nabo ore kirura nikining tua tua nkuti motiok nikiata ejo tua nikijo kanyoo nayewuo nikijo kinyototo enkare nailepaka iyiook terruat enkare Nemekure duo ining'ito. Ng'udu kining'ito enaaji ang orkardasi What? Enkare nailepaki iyiook terruat nikijo ng'am nikidumu inkera nikijing atua enkare waa waa nikipuo aisho kanisa nikipuo airrag orperere le kanisa neeku ore nijojo kipetaa nejojo nejo wee wee nebuaya mpaka ore ena arruat naa ore pijing'ijing'i niponunu pookin iyie orpayian wentomononi wena kerai natoiwuoki niponunu katikati. Ehe. Erruat e miujiza amu kekisitaya ninye nemeeta eniasita ijito ake ijito ake waa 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 waa. Ore ena aji ore ena aji naa irorie oltung'ani otii idie limbung'are ajoki habari yako amu ene miujiza ake sininye. Ore ena aji neeta orbaata etii taa enkolong etii enkolong naimina shirini Kai. naa ninye kigira ai survive. Namanaa aing'oru magnet alotu aing'uraa enaa kitum ena 20 bob pee kinya. What? Nilo aitayu. Naarikino ajo meibung meibung magnet shirini. Kanyoo? Meibung meibung ina ore 20 bob naa me, me, me magnetic meibung magnet ina shirini. Meibung. Meibung. Ore piidol agira amanaa aing'oru magnet naa shirini agira aing'oru amu ninye kinchuyie. Kikiata naarri iyiook embuku entomononi ai nikiinger amu orgali nikinyiang'u enkiti kurma nikinyiang'u sukuma e shilingi tano niki survive. Keimari ilarrabali. Keimari ilarrabali. Tiatua kiama. Tiatua kiama kiama. Wuu mincho ekileji. Keimari amu ming'aring'ara doi ata ninye pasa dii ara loong'arakina oo naa doi intae nemeng'arakina. We, ehe. Oo ntae nemeng'arakina. Now, ore entoki edukuya ore oshi ki solve conflicts ata toonkanisani o tenkiama keya oshi nainepu iltung'anak oogira aara ore entoki edukuya nang'as autaki dupoto naata ninye nautaki dupoto naata ele moruo najoki irara iltung'anak letipat oleng. Mary Supet Show, inspiring lives. Olaing'urani le Mary Supet Show, karibu sana ena rishata sidai oleng nikijo ene Mary Supet Show. Ayaki oshiake enkiteng'ena, ayaki nkaatini napaasha oltung'anak, ayaki ntokitin nikintukuj. Neeku agira aitoomon taata tenkolong e taata aata mpapa lai oleng lanyorr Reverend Didi tiatua erishata nikijo ene Mary Supet Show. Neeku agira ajoki karibu sana igira ainining king'as aiteru te life journey enye nikintoki aapuo marriage. Adamu ajo ore apaelong netishipakinote 22 years in marriage tiatua kiama ilarin tikitam waare. Neliki iyiok ajo, neliki iyiok ajo kaja dii iko oltung'ani pee i manage marriage piitonini teseriani amu ketii ake nkuti tokitin natii atua kiama naa kishaa ake neutari iltung'anak. Neeku agira aitoomon katukul ena rishata kaaji Mary Supet ene Leshao aka Nayau Osim nagira ake ajoki subscribe tena YouTube channel tine tiabori, share ena video, like and comment. Neeku agira aitoomon katukul kigira aapuo dukuya. Karibu oleng dad. Ashe oleng Misisi Yesu. Amen. Amen. Karibu oleng roroki olaing'urani le Mary Supet Show. Airoroki ilaing'urak le Mary Supet Show. Naitoomon ntae ajoki karibuni maape tenebo mairiamari naa kemayian iyiook Olaitoriani. Amen. Nanu naa ilo oji Reverend DD Ole Kulei. Ashe oleng. Ashe oleng, karibu oleng. Najo Ashe, ashe ashe. tenkaraki time ino. Ashe. Eewuo ena rishata e Mary Supet Show. Iliki ake iyiook ajo kang'ae dii ele loji Reverend DD. Okay. Iliki iyiook ina journey mpaka nilotu aaku o reverend. Okay. Aji nanu Reverend DD Ole Kulei. Aing'uaa enaalo e Narresho aa Orkaputiei. Aing'uaa ewueji neji Kinyawa. Tine wueji atoiwuoki nanu. Kinyawa Poka. Te Poka. Atoiwuoki nanu te village naji Poka. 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 Niaku nabulu tine wueji. Naisuma nalo school naji Entaretoi Primary School. Naitoki alotu aidip class 8 tewueji neji Kibini. Naitoki naa alo high school. Nabulu naa nejia. Naalotu Olaitoriani aipot olari le 1994 December. Najing enkisiayiare. Kaja apa etiu maisha igira abulu, ketii apa challenges tenaa kila kitu ilikuwa shwari? Mee shwari maisha ake enkerai pookin ormaasai arashu enkerai akeyie pookin nabulu etii ake etii imbaa, etii ildonyio, etii inong'ot, enkishui ake enkerai pookin e maa arashu enkerai pookin ebulu. Atubulua ake sinanu enaa enkerai ormaasai nalo shoo, naramatisho, naas ake esiai pookin naba enaa enaas enkerai ebulu. Niaku kake ore ena maisha meeta entoki naji idipakine. Ejo apa ormaasani meeta oidipakine oitumurua ake otii. Niaku eitu kindipakino kake kiimaitie ake siyiok naimaa iltung'anak omatubulu nikibung naa nikiaku iltung'anak lijo tenakata ake likira. Ee. Naa ketia rishata iyewuo aisum kewon, ketia rishata interua aaku iyasaki kewon kitung'aitie intoiwuo? Ore nanu paipot Olaitoriani aisume naidip high school, ore paipot Olaitoriani naipot 1994. Naa entoki taa naa meyiolo iltung'anak kumok entoki naji enkipototo amu adamu ajokini amaa doi enaa ino nikimpoto emiubiri ake te kuna anisani nikitii. Ore naa inakata naa kaipoto Olaitoriani nalo Machakos town 1994 December. Amu atobiko te Machakos town 94 agira alikio Yesu tiabori kinteru amu kinterutua tiabori 94, 95, 96. Ore 97 nikiponu ewueji neji Emali town 97, 98. Ore 99 December nalotu Sinya laa ninye atii mpaka tenakata. Niaku ore naa inakata naa noo 94 naiteru nanu enkishui naa metii oltung'ani laing'orita, Enkai ake naing'orita o kewon amu kiimaitie naa ngolikinot inakata kinteru nkisiayiat ministries negolu oleng amu meelewa iltung'anak niarari iltung'anak toonkang'itie kake meeta apa keeta apa enikitodua amu ejo apa ninche irmaasai edol enkerai ilanya mokito edol menye neeta apa enikitodua naetuo taata ninche tenakata ashipakino aajo kesipa keeta apa enatodua kuna kera ang. Yes. Neeku ore inakata kitaarayie oltasat nikijoki shomo. Kesipa ore inakata etediakita iyiook meeta enitaasa iyiook niarari iyiook aata oltasat lanyorr oleng Papoti laa kira ilchoreta tenakata ilchoreta oleng kake ore inakata naa chief. Adamu 1995 December niigerr empalai office of the pres office of the president office of president naa ene chief naa nejo aishoo intae inkolong'i naapishana empang'a tena location naji Nkama location. Nemikimus apake iyiook pishori iyiook kuna olong'i naapishana amu kiata entumo onkolong'i naapishana te kanisa naji Free Pentecost Tentaretoi hoo nemera inakata nkanisani sukuul kitumore. Ore kuna olong'i naapishana naishooki iyiook mikimus iyiook amu nena olong'i apake iyiook kiyieuta peyie kipuo alikio Yesu. Ore naa nejo tenitokini aadol intae tena location neibung'i intae. Kai kai naa toi ilo oltung'ani naa ine etii enkang inyi. Neeku kipuo ake aihubiri adamu oleng neeku ore kewarie naa ildonyio kitii dama. Ildonyio oldonyio ojo lormuntuso tine wueji nikiomon endama musima pee medol amu tenedol iyiook irpayiani naa kepuo aisitaaya iyiook. Atua aisitaki intae. Ore kewarie nikiponu kiata apa ntasati are, kiata entasat naji Cecilia Pileu wenkae naji Faith naa ninche naaponu aing'or iyiook nisho iyiook endaa nisho iyiook enikirrag. Eton inakata meyioloi mboroi le Nkai tina shoto duo mee iltung'anak kumok oelewa. Omeu naa enkata ninye olaitoriani amu mee kegira doi apa aaraa iyiook amu kiba iyiook entoki naa apa nemibung'ita. Ore tenakata. Nanu chairman lilo marei lenye naa iyiok kira ilchoreta lilo tasat, iyiok ilchoreta oleng ompapa mpapoti. Ah, ore imbaa pookin tenakata naas naa nanu aikilikuan. Niaku amu meelewa, mibung'ita apa inakata, Mibung'ita apa. niaku mikigira ailaumu, emibung'ita apa inakata kuna baa enkipototo, nikijo iyiok kipoto iyiok olaitoriani. Kake ore naduo oshi tenkipototo naa lazima pee improve arashu piilotu aitodolu nchere kesipa naa time erishata duo oshi ishori oltung'ani pee eitodolu nchere kesipa kimpoto olaitoriani nintadedeyie enkipototo ino. Niaku aiko nejia. Amaa igirara aimaa nena baa, metii apa lootushukote siadi? Kumok, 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 kumok ilootushukote siadi naa tenisundu Biblia eimaki ake ninye Paulo. Kumok ilootushukote siadi amu ore intokitin kumok naashuk iltung'anak siadi naa ilarrabali. Tenemidim iltung'anak aitasheki ilarrabali amu eponu ilarrabali naa enkirukoto ang etem naa keponu enaa enkima neshuko irkumok siadi. Kekiata iyiook irkumok laboitare apa tenkisiayiare ootushukote hoo netii ake ninche irkulie inkanisani tenakata kake etushukote irkumok neitoki ning'uiki neitoloiki enapa kipototo enye naipotoki. Niaku kumok iltung'anak oetuo negolu imbaa nedol ajo etagolo enkisiayiare etaa ilarrabali kumok amu nejia taa apa ikunitae loo Nehemia eshetita isunta neeku ilarrabali kumok neponu irkumok ai give up nenauru. Naa ina peejo iyiook Bibilia eminaururu neming'uiki ake enkirukoto niatata. Niaku kake etii ake ilootung'uaitie ninche enkisiayiare netii ake loitashekito tenakata tenebo tenebo iyiook o tenakata kiboita ake kiata ena kisiayiare nikiimaa nena pookin kake kietuo adol Enkai etimirishore iyiook tesiadi. Ee. Nilotu aiteru ministry tene toosinya, indipa ake ina saa aemisho? Itu. Kinterua ministry kijo inakata Evangelical Deliverance Mission Team kiboita osinka le Nkai ojo David Sirima laa ninye orbishop lai tenakata kiboita tangu 94 mpaka tenakata egira iyiook kioro nikiimaitie enegol tenebo nikitolikoitie Yesu tenebo kitamanaitie te kulo oshon pookin amu mme duo olosho lormaasai apake iyiook kitii ekipuo apa iyiook oleng ninye aipang tolosho lormaasai. Nikiponu 99 ene kulo sinya itu aemisho inakata. Aewuo aemisho 201 te kulo sinya. Nikias enkisiayiare kinterutua enewueji egol kinterutua ele muji loo sinya egol egol oleng egol doi oleng naa ore tenakata tenadol iltung'anak oetuo ele ena anasa osinya naa kewosh crusade neponu iltung'anak nikishipakino iyiook amu ore pee kinteru adamu ore crusade nikiwosh naa penyo mitum oltung'ani obo olotu ore ololotu naa keya neponu irpayiani naa ekirem orpayian enkong'u ajoki kuna kuti ayiok naitanyamalita iyiook. Eninepu naaji naa enkerai enkayioni natoosho empira enoshi esokis nelotu nkejek inonok naa nelotu adumu ilo oltung'ani obo lidol. Nikiliki adamu ore pee kijing ele muji loo ena anasa osinya niking'as aapik revival naa horn speakers apa inakata kiata. Nikipik revival oolapaitin okuni non stop, non stop 3 months aabuaki oloing'ang'e. Ore inakata paa maitau mongo ajo nanu imbaai kumok alang nkotelini toosinya. Egol oleng inakata oloing'ang'e loosinya. Kake nikiponu ake sii iyiook amu kiata enkipoto olaitoriani nikintashe nikilikio ore apa iltung'anak oibotoroi le Nkai ore enkumoi tenakata irpayiani loonkanisani ang irpayiani loonkulie anisani Enkai iltung'anak le maana tenakata lelo tung'anak amu emeyiolo doi apa enkumoi kake eewuo naa Enkai abol inkonyek nikiponu tenakata nikintashe lelo arin pookin likintashe tele muji losinya emeni ororei le Nkai omishoo iyiook Enkai enkanyit. Ore tenakata kitii iltung'anak ooyanyiti tena anasa naa tenkaraki erishata natodua ninche nikintashekito iyiook enkipototo olaitoriani nitu kintoki aiwuatiwuat nitu sii kiponu aitushul. Kitolikio kintashekitia ake Enkai tesipata mpaka enkiting'oto. Amaa piinteru ketii itesheta kanisa tenaa toliki siiyie duo iyiook kigira aiteru. Ore pee kinteru ketii kanisa tenaa ore pee kinteru kekijo kanisa amu ore ninye kanisa in the first place naa doi mme enchetata iyiook kake ore naa amu kagira aelewa ajo kainyoo igira aimaanisha naa building. Ore pee kinteru toosinya kinterua te stage ena tenakata stage oongarrin naa kanisa orkardasi kiata. Iyiolo iyie ajo ore enewueji osinya kiata maua nelo oltasat obo ometamayiana Enkai olaiguanani apa lang amu retired tenakata oji Ole Sironka nelo ninye nelo aduare ormointi nisho kulo kardasini loo maua ootanang'ayioki nisho iyiook. Ore piisho iyiook nikishet kanisa orpuyai naa irpuyai taa otupudat ootanang'ayioki Ootanang'ayioki. naa nchuda mayiolo iyiolo entoki nikijo nchuda Yes. bottle tops ninche kiwoshie kiwoshoki. What? Naa keya nesha adamu enkolong nabo natasha te kanisa nikijo ore ore iltung'anak pookin te kanisa naa kitashoo. Kigira aihubiri, mme kitashoo amu kenyor injili, kisaag naake Ena kedou naa taake ena are adoiki ele puya nirragie. Niaku ore ihubiri nedanya. Neaku nikibukokino neaku kibidi atua oltung'ani omaidipa injili. Eh, enkerai ai ore enkisiayiare pookin naa tiabori ake iteru. Neme doi enkisiayiare ake. Ore te maisha entoki nabo ake naiteru teshumata engumoto. Ore maisha pookin naa tiabori iteru. Tiabori iteru. Kang'as ashuk siadi. Ore atii Machakos ah, mayiolo aimaki enikinterunye amu kinterunye apa enkiti wueji neji Watamu Kiosk. Kigero Watamu Kiosk 95, 96, 97. Ore ena Watamu Kiosk, ore naa kitii apa kitii apa estate nooltung'anak ooyiolo Machakos naji Mworoto. Ore Mworoto naa estate naa naa irpurrisho oomanya. Etededi apa nkajijik pookin niaku metii enkaji naata emabati. Inikitii apa nikimanya iyiook neeta emabati kake meeta oldirisha. Etii enkolong nabo naetuo irmukurani nedumu paa kejo king'or iyiook tembae kirragita tenkop. Paa kejo te Kikamba tung'uiki. Ore orkijanai laboitare oji Muli nening paa kejoki itejo tung'uiki nenang'aa Enkai lelo tung'anak neng'oroo iyiook Enkai naa irmukurani kiboitare. Etii enkata nikiubiri tewueji neji Mujini that was around 95 96 nikihubiri tewueji neji mujini na inewueji naa ore mujini netiu anaa majengo. Keji te Machakos mujini. Mujini. Naa lamirak oobore nikiyooki tadekenya nikihubiri ninyoro lamirak etii olamirani obo oibung'a iyiook aibung ajo agor. Ore iltung'anak otomitito iyiook naa kulo mukurani oshi likiboita ninche otejo hamwezi piga pasta wetu. Ore paiteru aihubiri naiteru aihubiri te Machakos town naosh crusade namaata enkamuke. Miata nkamuka? Maata ninye nabo. Naa kaihubiri naa keponu iltung'anak amu ketii Enkai. Wow. Ah, naitoki olaitoriani. Nilo ake miata nkamuka nemi Mikidolta iyiook inewueji. Etii enkolong nabo naitanyamala naewuo oltung'ani aitanyamal crusade nagira aihubiri namaata nkamuka neitu ayiolou ajo ketii mpaka OCID CID atua ina tumo. Ore vile paayewuo ayiolou ibung'aki ake ele amerani mayiolo ewueji nironyaki nelotie ilo tung'ani eitu eigil ashukunye. Naitoki olaitoriani ashomo napuku natum slippers natum slipper nabo natanang'ayioki natum empus wenado naishop naihubiri ata empus wenado kake inoshi naatanang'ayioki. Naa kai dii apa igira atumie endaa kamaa aun ata viatu? Ore mikiyiolo iyiook entoki lunch ore ilarin okuni likitobiko te Machakos mikiyiolo iyiook entoki naji lunch. Mikiyiolo iyiook breakfast. Kadamu nanu ajo enkare kipik embirika nikipik majani. Paa kekintokitokie. Itu aikata iyie enkare natii majani nemetii kule mayiolo taa ajo keji nyoo amu tenemutu naaji aa ketii sukari nikijo oltupia nikijo olturungi naa tenemutu naaji aa ketii kule nemetii sukari nikijo oltupia kake enkare e majani. Nikiok embirika musima naa ore iokito isumita bible naa ina oshi ore inewueji apa nanu atayioloyie bible. Isum bible from tenkiterunoto mpaka enkiting'oto niingil naisum ometijing'a atua nanu ometaa tenaikilikuan oltung'ani osorata yeyote naa kaliki enetii. Nikitoki adumunye nabo naitoki Enkai adumu etii enkolong nabo nainoto enkamuke natum enkamuke nabo naihubiri ata enkamuke nabo neeku kapik enkeju nabo atua enkiosk naihubiri wenkeju nabo. Nikilikio Yesu nejia naa ekinyor Yesu nemikiata aitoki nemikilikio iyiook etii ore kinteru amu marikino naa ekira waare iyiook ake osirima. Nemetii Oh my naa God. naa kaihubiri brothers and sisters nemetii taa sister. Nitoki sii ninche brothers and sisters ore sadaka nemetii oloota nikintau isoitok. Ah, ah, ntae ake pokira are? Ee nemetii oloota sadaka. Lakini igirara airorie Alikio iltung'anak ajoki Yes, Yesu. lalashe toonkarn. Nikintau ore te ina anisa apa nikitii amu ninye ore ina anisa nikitii ewueji neji Watamu kiosk ninye sitting room, ninye bedroom, ninye church, ninye bathroom. We, ehe. Maidim atejo ninye choo kake ore choo melamita ina amu ewueji duo apa Enkai ake olonyor Enkai Enkai ake. Ah, nitoki olaitoriani alotu ailepunye iyiook naa soito waare kintau neeku kajo ake alo aiken ena sadaka soito waare. Etii enkolong naitasaka iyiook olaitoriani muujiza enking'asia najo alo aiken sadaka shilingi kumi na tisa. Ina tina kata. Ee, 19 bob. Eitu aikata iyiook edol sadaka naba nejia. Ehe, iltung'anak oetuo. Ore pee kindip kira ore pee kindip nelotu entasat nabo ajo kanyamal nikincho ina sadaka pookin. Wow. Naa nikinterunye apa iyiook enkomono. Adamu ore Jumanne nikiata enkomono e 24 hours. Naa tine wueji kiirrag 24 hours niomon from saa moja mpaka taisere saa moja nilo ajo amen. Nikibulunye enkisiayiare ino enkomono enkomono. Etii enkolong naetuo isinkan ah, lenkop ang neponu Machakos eponu apuo Katoloni ninepu iyiook nejo kiponu adol enikitii ning'or ake iyiook osinka obo naa olchore lai taata tenakata paa kejoki iyiook majo kipoto intae Enkai. Eh. Ore peejokini iyiook nejia neis iyiook kinyorraa ajo eitu eipot iyiook Enkai. Kake ore oshi taata tenaitoki adamu apa apa enimutu apa etigilate iyiook tauja Enata. ena taata mikigira aamayian iltung'anak nikigira aamayian tenakata. Neeku kinterutua tiabori kake kitodua Enkai egira ailepunye iyiook neya iyiook eniado. Ore entoki ore sapa sapa naarri eya nikitum kake once. Mikiyiolo iyiook lunch, mikiyiolo iyiook breakfast. Ore sapa ore sapa naa miujiza. Eshomo apa ometaa tenikinya iyiook endaa nikidol enaa kitaasa eng'oki. Amu ekitoni enkishui enkata naado. Naa kaitaa niyiolou ajo ore enkang ang etii inkishu etii pooki toki etii endaa. Kake aipoto olaitoriani naaya ewueji naaya arrerren amu keya doi aipoto apa Enkai nanu anaa Joseph ang'as aiwuang'ie paalotu aaku emayianata tooltung'anak lang tesiadi. Wow. Yes. Amen. Wow, powerful. Alafu ni, ni, niende niponunu ke, ke, ke kanu eewuo ayamisho? Aewuo ayamisho 201. Ore enkiama ai naa enenking'asia amu ah, eh, aihubiri kigira aihubiri kigira aendelea nitu ara atejo apa nanu mayamisho in the first place. Ah, Yeah, itejo apa iyieu niaku yeah, nabo. kaewuo nanu alaaya kewon amu atejo mayamisho. Kaewuo aomon Enkai matapaliki. Naa ore patejo mayamisho imbaa naimayie tiatua enkisiayiare. Najo mayieu nalotu ainosie osina enkerai ormoruo. Najo tenkishui ai mayamisho. Ore atii Machakos najo mayieu enkiama. Ore 201 nihubiri osinka obo marehemu taata ojo Albert Libotsi. Nihubiri napik entumo mwezi wa nne. Nikipik entumo e ministry ang naji Youth Fresh Fire. Nikitipika Polytechnic Osinya. Naa nanu chairman. What? Ah, ore agira aihubiri amu marikino aikata ina tumo amu atigila kung nemayiolo enaikuna paatigila kung amu ore apa nkamuka ainei inakata naa eh, etumuta taabori napik napik embao ore apa inakata ore peemuta eh, eh, sole enkamuke nipik embao nelotu enkiti ayioni orbishop lang eh, oji Samuel naa enkinyi ayioni amu eeta inakata around 2 years nelotu ake toonkung neibung ena bao natii ena keju ai ang'eru. Kadamu oshi ina tumo oleng. Nihubiri oltung'ani ojo Albert Libutsi entoki naji Adam inyio kenya. Eh Adam irure, irure oleng. Irure. He tine wueji nanu atabolo tendamunoto nadol ajo keyamisho ida oshi. To cut the whole story short, ore November tarehe 3 201 nayamisho. Wow. Ore entoki nabo nadamu naa ore enkiama ai naa enenking'asia amu kitoosho mchango enkiama ai tena anisa ang orkardasini. Milo aliki papai lino. Atang'as amatarayiokino naa inakata tiang kake iterua Enkai aitobirr imbaa. Naa ore apa paarari ore apa entoki dukuya naatiakaki naa kitanang'akitia iyie Enkai o kanisa. Neeku duo atanang'akitia nanu ewueji sidai oleng. Nelotu eshomo inakata oltasat lai, ore oltasat lai nipasa 1999. Kaitoki nanu aliki atii aloito prayer center. What? Enkomono. Ah, nikipuo nikinukaa. Ore 201 niteru Enkai ayau osotua o papa lai oti amu iterua adol ajo kesipa taa ninye aipoto Enkai. Asi neeku kake ore naa paalotu asirisho itu asirisho itu aliki. Ashomo nalo nalo aliki. Ninye laewuo aya nikidumunye nikipuo nikipuo aanya nkaputi nikidong inkishu nikilakisho kake pre-wedding kitoosho te kanisa. Ore Te kanisa. Te kanisa enorpuya. Ah, nikitum impisai nikinoto nemeimakini tenakata. Nelotu ormusee obo le kanisa nejoki olikae tasat osinya king'ua pre-wedding neliki. Nejo kanyoo inotito neliki nejoki shie paa kanisa orkardasi naitau impisai naaba nejia matarau duo apa inakata natii natii Hii enkop. kanisa orpuya. Orpuya naitau impisai naaba nejia. Kake nias Enkai nenking'asia ore entomononi ai naa kelakua enkop naing'ua amu naing'ua amu musho e Narok. Musho e Narok ewueji neji Orposumoru tembata Olenkuruoni. Ei, si ni mbali. Elakua oleng. Nisho iyiook Enkai. Ore pee kipuo enkiroroto nishori iyiook. Ore pee kishukunye. Ore lalasha lenyenak otii ena town amu eton inakata itu duo ninche meelewa iyiook kake kitaa apa ilchoreta eton naa ilchoreta lenking'asia newosh esimu aajo kitoning'o ajo inchooitie enkanashe ang' ee aisho iltung'anak lormajinini. Ore apa ejitoi lormajinini naa ewueji etejo iltung'anak laa enaimin niirrag naa kesipa amu ore inakata ewueji nikirragita naa orkiti room kirragita toosinya nemikiindim aiaforda oltaa, mikiindim ninye aiaforda candle. Nikirura paa amaa oshiake injo mee temisimisi amaa iltung'anak mee temisimisi oshiake irura. Basi ore naa peewosh esimu nitokini aigil ilomon iyieu itokini aamitiki aitokini aamitiki entomononi. Nikiingil aitoki aing'oru impisai nikipuo. Neas Enkai enenking'asia nishori iyiook. Nikiponu aanya harusi intarikini uni November. Ore ena olong entayo egirai aeniki iyiook harusi amu papa oteenikia iyiook harusi marehemu oltasat oji Ole Segel. Ninye laateenikia harusi. Wow. Ore kienda harusi mikiyiolo ninye enikipuo. Miata meeta entoki niata. Emikiata ninye enkaji. Te katikati egira aendelea etejo iltung'anak ore doi endaa e harusi naa ekisilenore iyiook endaa. Kisilenu endaa e harusi te kulo sinya. Nepuoi aisilenu. What? Peelak piilak. Pee kilak enelak Enkai amu mikiyiolo iyiook entoki nikilakie Enkai ake. Yes, olaing'urani le Mary Supet Show kigira aapuo dukuya tena rishata sidai oleng nikijo ene Mary Supet Show kiata osinka le Nkai mpapa lai Reverend Didi tenewueji kigira ake aapuo dukuya. Ehe enkolong e harusi kitii. Enkolong e harusi. Yes. Nena harusi natabawua. Ehe. Nias ninye Enkai enenking'asia. Ore ninye eng'or harusi emayiolo ninye enatumie engarri. Ehe. O nabo olong naata olchore lai oinosita sininye harusi tina tilo ari ake. Ore ninye eton eng'or ilapaitin kumok naajoki kira iyiook tayari. Kekiata iyiook ormasides mikiata iyiook shida e harusi ang. Ore taa agira ajoki nejia ore nanu naa Enkai aing'orita. Netii ninche iltung'anak laa idipa apa ninche ataa tayari. Ajoki Olaitoriani iyie agira aimariri. Ore entoki enking'asia nalo enkomono empukoroto ewueji neji Katoloni. Ore atii enkomono nairorie Olaitoriani intokitin aja? Uni. Naajoki kake tenkutuk orkapur te kingeresa kings will minister to you. You will eat the riches of the Gentiles and strangers shall build your walls. Amen. Embuku e Isaya taa ina. Ehe, ehe. Nayiolou ajo etaa kanya ake ena harusi amu eidipa Enkai airoro. Ehe, amen. Kekisiai iltung'anak lemikiyiolo. Naa inya karsisho oolaing'okok. Ehe. Enanyor Enkai neas Enkai enenking'asia. Ore te harusi neyau ilaing'okok ingarrin naa keyau ake nejo atipika eilata. Aha. Atipika eilata. Keyau ingarrin ayau. Ayau. Nemayiolo nanu ajo kai. Ore maua nepuoi ayau nolikae nokulie Israeli otii enewueji enewueji e Saitoti neyauni nekulo mointi niasaki ninye Enkai neyau nepik Enkai iltung'anak iltauja amu aisiayia nanu Enkai naisiai iltung'anak ore naa peebau enkata ai neyau Enkai omom enking'asia naa keyieu iltung'anak naisiai sininche. Wow. Ne ore enkata ai edukuya paadol nanu impisai natipikaki embene atii ormulolongo. Ore enkae, ore ormulolongo lai naa kitoosho ore iltung'anak laboitare naa keeta isutii kake meeta kuna sutii enkumoi enye inkifunguni. Kai Ore pemeeta meetae naa kipimaki nemeetae impisai naitauni. Nemeetae impisai. Neponunui aatum impisai ekitii ormulolongo. Neeku ikwetiki ake duo iyie Nijoki yau. oltung'ani yau nejo sijamaliza nejo yau akeyie. Neeku ilotu akeyie nintashe nemeeta nkifunguuni enchoto kake nisho iyiook Enkai empiris. Amen. Ore impisai nikinotito tina harusi exactly nitosha enaduo sile endaa. Metaa kishomoita iyiook nepuo aing'uraki iyiook enkiti aji naa todua enoshi aji naa ekirorokini iltung'anak etii iyie atua netii ninche boo yani tine kinterua iyiook maisha. Nenyorraa entasat entomononi nalotu. Naa ina oshi paanyor entomononi ai. Wow. Ina oshi paanyor. Ore pee kipuo enkata edukuya te maisha ai natum sofa set. Wow. Ore kulo sofa set naa kanyor oleng. Ore tiatua nkolong'i aja? Uni. Naajoki entomononi airorie olaitoriani. Amu ore ninche intauto iyiook ematua e tomon mpaka noo motiok. Ore pee ore motio peebaya peekitum nkuti motio naabaya naapishana nikinchooyo nabo. Aisho. Nikinken aitaki Enkai ematua amu Enkai ake iyiook kinchuyie meeta likae tung'ani likinchuyie. Nikintau ematua e tomon mpaka noo nkoompeni mpaka enoo nkijikoni. Wow. Aa ore tiatua nkolong'i uni najoki entomononi ai airorie olaitoriani. Etejo Enkai pee kimayian aishooyo aitau ele ele kulo sofa set aisho likae pastai naipotoki enkarna orpastai najoki midimayu eyieu iteru olarrabal tenkolong euni ore paagira aikonyaa Etu ore paagira intangarara aikony- oleng. ore paagira aikonyaa ele sofa set mme kaikonyaa amu manyorr aitaki Enkai ore ele sofa set naa ninye kitonie naa ninye kiirrag. Ehe. Aa ore tiatua nkolong'i uni najoki entomononi ai airorie olaitoriani. Etejo Enkai pee kimayian aishooyo aitau ele ele kulo sofa set aisho likae pastai naipotoki enkarna orpastai najoki midimayu eyieu iteru olarrabal tenkolong euni ore paagira aikonyaa Etu ore paagira intangarara aikony- oleng. ore paagira aikonyaa ele sofa set mme kaikonyaa amu manyorr aitaki Enkai. Ore ele sofa set naa ninye kitonie naa ninye kiirrag. Ehe. Amu mikiata iyiook endapash. Miatata apa endapash? Ah, kaaliki ewueji nikietuo atumie baada oolapaitin oudo peini enkerai edukuya. Niaku kulo kulo cautions Ehe. kintumia tena kiti aji, enkiti aji doi naa mme enkaji. Nikipik enkop nikipetaa. Nipetaa. Namayiolo oshi ajo kanyoo paa ore irkoshon ore ake peebaya noo saa naudo enkewarie iropija niterua Aoro. aoro paa kiaku kekiwosh enkiti kijape enaalo. Nikiirrag ore ake paipang niipot orpastai nisho. Nikirrag esimiti ilapaitin oudo. Esimiti. Esimiti ometeini enkayioni ai ntarikini 17 olapa le isiet 2002. Neini ena ayioni ai tenakata natii third year university naji Boaz. Aha. Ore ina olong naini natii nanu agira nanu aihubiri te Kenyatta University main campus. Kigirai ake aitoomon ata enkop irragita. Ee amu ore doi entoki natii atua iyiook mme kuna Wow. miking'or circumstance mme kuna baa naamanita iyiook. Ore imbaa nikimanita nemincho aikata egor enatii atua iyie. Ore enatii atua iyie naa kesapuk. Amu ore enatii atua iyie naa kibelekeny enikimanita. Kake mibelekeny enikimanita enatii Atua. atua iyie. Naa ina oshi paa ore olaitoriani ore kiita Canaan niking'as aimie orpurkel peyie eshetu toki tiatua iyie pee mekiar idia Canaan. Amu ore iltung'anak kumok naa kenang Canaan alang enanang orpurkel. Meeta orpurkel iltung'anak kake keeta Canaan. Meye iltung'anak tenkata engoloto kake keya tenkata enkorno. Ehe. Ah, nikindip nikindip eh, enkae story taa sininye ina amu ore kiponu etii naataasate ah, napal nena. Ore peyie ore ore inakata ena dispensary osinya ore ake piijing peejing entomononi aji enkerai edukuya nemenyorrari inakata metijing'a tene. Neyai Kajiado. Neyiolo Enkai ajo atii enkisiayiare nemikiata mpisai nikiyayie entomononi Kajiado nejing entomononi ai aji tena dispensary. Wow. Ore peejing naata enkaputani ai naa nabo e nurses naata my aunt naa emalimui inakata tenewueji tena sukuul naji Isinya primary. Nepuo pookin aapuo ayau entomononi ai Wow. Ayau ayaya aji amu matii. Ore naa piitabaikini enkerai aji neji kipuo eor metii toki naa enkerai natoiwuoki duo taata naa enkop irragita. Metii ormatres metii. Kanyoo eji ormatres? Ehe. Kanyoo eji ormatres? Tine taa oshi iyiook kinoto enda erruat edukuya e miujiza ene miujiza amu kaisho kaisho sininye shakenisho ajo ene miujiza. Ehe. Nekwatu my aunt amu emalimui nelotu nelotu center tenewueji amu emanya center Osinya. Nelotu ayau erruat edukuya. Ore ena rruat nitoki aaku was amu erruat e springs. E springs. Niaku ore enijojo kipetaa nejojo nejo wee wee nebuaya mpaka ore ena rruat naa ore piijing'ijing'i niponunu pookin iyie orpayian wentomononi wena kerai natoiwuoki niponunu katikati. Ehe. Erruat e miujiza amu kekisitaya ninye nemeeta eniasita ijito ake ijito ake waa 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 waa. Ore ena aji ore ena aji naa irorie oltung'ani otii idie limbung'are ajoki habari yako amu ene miujiza ake sininye. Ore ena aji neeta orbaata etii taa enkolong etii enkolong naimina shirini Kai. naa ninye kigira ai survive. Namanaa aing'oru magnet alotu aing'uraa enaa kitum ena 20 bob pee kinya. What? Nilo aitang. Naarikino ajo meibung meibung magnet shirini. Kanyoo? Meibung meibung ina ore 20 bob naa me, me, me magnetic meibung magnet ina shirini. Meibung. Meibung. Ore piidol agira amanaa aing'oru magnet naa shirini agira aing'oru amu ninye kinchuyie. Kikiata naarri iyiook embuku entomononi ai nikiinger amu orgali nikinyiang'u enkiti kurma nikinyiang'u sukuma e shilingi tano niki survive. Nikinya ilo osina. Kake ore entoki enking'asia tenikimpang'u metii oltung'ani oyiolo amu ore apa orkilikuai laishoo Enkai paipot nanu naa katia naishoo ororei ojo kuhusu Yesu nemening'i orkiyioi lai lenye toonkoitoi. Ore enkishui ai mpaka tenakata penyo niyiolo nanu enagira aimaa enyamali. Emeyiolo ninye washirika, ore ninye washirika lainei le kanisa meyiolo ninche enyamali naata akata, akata. Amu hakikisha ajo ore orkiyioi lai naa ina anyit atipika enkisiayiare mpaka tenakata. Kaihubiri naipang'u ore entoki naishoo iltung'anak sawa teneitu eishori etii engarri ai eilata nashukunyie maitanyamal amu aishoo apa Enkai ilo kilikuai laa ninye latorikoyie ena kisiayiare pookin. Wow. Pee mening'i ake orkiyioi lino toonkoitoi. Naa ekimpang'u ake iyiook tunang'alang'ala kama nyanya katumani tunakaa sawa. Nishipapa meeta. Paa kuna metii ninye oltung'ani oyiolo. Nikinteru maisha tine. Nikinteru maisha tine. Nikitum enkerai edukuya tina aji. Nikiende. Ore ena ayioni ai edukuya netum enyamali oleng. Amu ore dama kedala, ore kewarie mekirura, sipitali ake kitii. Nitu kiponu ayiolou kumbe ena aji nairobi Tenkerai. nibung'ie pneumonia. Etuudoki ena ayioni ejo metaa ore ninye teniosh ina arri duo enaa enkerai duo naosh menye mening emion. Mening emion. Ehe, etuudoki oleng. Oleng. Nikiendelea tenkisiayiare nikihubiri nikipuo alikio Yesu entomononi ai osinka likiboita nikilikio Yesu te pooki wueji nikiendelea. Eshomo taa esile etasapuka esile ena aji amu mikiata mpisai nikilakie. Naa ore olopeny ena aji naa ormushirika. Naa kihubiri ake naa ihubiri duo saa saa aihubiri Yesu naa ihubiri ajo kiasita Olaitoriani. Naa kebolito enkoitoi. Ebolito enkoitoi kajo kejito sinye ele mushirika emekure ninye ebol peyie Peyie alaki. alaki. Nelotu oshi enkata nashomo olchore lai ojo ole Monirei apuku toosinya ormarei lenye aapuo ewueji neji Esilanke. Bishop. Bishop. Olchore lai lenkata naado. Ina duo ore pee pidol egirai aiordain anaa bishop naa tewueji naigero. Tenisuma apa nena aigero. Amu kitayioloro tenkata naado. Nelotu aunoki iyiook enkaji enye. Ore taa ena aji naa enoorkardasini. Iloshi tokitin le kulo le Kenchic. Loshi ardasini laa imbung ake aikonji prr nigil. Eeta sininye enkaji apa tine. Mfano. Ine taake sininye etii kigira ake pookin niipot Enkai meshomo esilanke. Neunoki iyiook ena aji. Nisho ntae. Kamus ninye nanu. Iyiolo iyie ajo ore enkamuke ninang'aa naa ninye ipang'ie olikae tung'ani aya town alo aitoduaya ajo etaasa Olaitoriani. Nikipuo aun tena plot ang taata e kanisa. Wow. Ore inakata kinyakitia atum enkayioni ele taata otii first year sininye university. Kinoto 205 November tarehe Wow. 9. Eh. Duo taata ninye egira ninye Birthday. Birthday enye tarehe Ai, 9 emayiana. November. Happy birthday. Happy birthday. Nisho iyiook ena aji. Ore ena anisa ang inakata naa ore enkare sapuk oosinya naa inewueji irragie. Ehe. What? Ore nabo olong kirura tena kiti aji ang orkardasi naishoo iyiook ole Monirei amu orbishop taa inakata. Eton ninye naa eitu ebol kanisa. Asi. Naa ore nabo ore kirura nikining tua tua nkuti motiok nikiata ejo tua nikijo kanyoo nayewuo. Nikijo kinyototo enkare nailepaka iyiook terruat enkare. Nemekure duo ining'ito. Mekure duo kining'ito. Ena aji ang orkardasi. What? Enkare nailepaki iyiook terruat. Nikijo ng'am nikidumu inkera. Nikijing atua enkare waa waa nikipuo aisho kanisa. Nikipuo airrag orpirere le kanisa. Itesheta inakata kanisa. Enkiti anisa atua ake duo Enkai. Enkiti anisa ake. Enkai Olaitoriani. Nikipuo airrag naa ormiranketi kiata lemebaiki iyiook. Nikijo matipita inkera katikati. Pee ore naa keyiataa ake entasat ele miranketi tidialo torpirere nayiataa nanu tenankae alo. Kake menyamal naa inkera amu katikati ninche etii. Nikinyoto nikipuo tinakata. Kake ore entoki enking'asia naishoo iyiook Enkai naa entoki naji enyorrata nikitonyorrate iyiook wentomononi ai. Wow. Entoki edukuya. Enyorrata. Ishoo iyiook Enkai enyorrata, ekinyorra iyiook. Nemeriki intae osina. Ore entoki are naishoo iyiook Enkai amu ore ena tomononi ai naa tenkisiayiare ainoto neeku Enkai siayian. Ore entoki are naishoo iyiook Enkai naa entoki nikijo te Kingeresa contentment. Wow. Ekiindip, kidip iyiook ore ore iyiook enikinoto tina olong nidip iyiook. Melo aikata ninye duo nelo ji netum amu kekipuo taatoi iyiook kekipuo iwuejitin kumok oleng naa ekipuo nkanisani sapukin naa ekipuo nkajijik sapukin. Kake ekipuo nena ajijik sapukin ore ake pee kipuku nikiponu enaang eba eneba. Naa ishipakino ina. Mitanyamal aikata iyiook ajo kanyoo kitodua enda aji naa ekiyieu ake naa kekitum sii iyiook. Ore apa entoki naishoo ninye iyiook Enkai empiris kekinchop enkamuke naji enaang. Wow. Naa ekipuo nikinap iltung'anak kumok niro imbaa kumok nikipuo iwuejitin sapukin nikipuo inkajijik sapukin nikipuo keya iyiook nikipuo ishomo aikata iyie kanisa? Naa ore choo ina anisa naa kejo aaku sapuk alang kanisa inyi choo. Kake ore entoki naishoo iyiook empiris ore ina naa enooltung'anak ime enaang. Kiata osiligi ajo keya iyiook Enkai amu ejoki iyiook Enkai torkorintio liare uni tomon oisiet eimaki ajo tenkitoo nabo abaiki ae nejo te Roma nabo tomon oopishana tenkitooro nabo abaiki ae nejo tembuku orkerembe ntomoni isiet oong'uan naapishana nejo tengolon nabo atabaikia neeku ekiamini iyiook Enkai ajo ninye nashuma iltung'anak amu nejia ejo embuku najo enorkerembe 75 5 and 6 Enkai naitadoyio oltung'ani naa ninye nailepunye irkulie neeku ore ena mikiduaki iyiook mikisiidaki ong'u enelikae osinka le Nkai oltung'ani ake ora kidip iyiook enikiata Wow, that's kidip iyiook powerful. enikiata nikintoki taa ailepu polepole nikilep polepole niteru naa enkata nabo inkera nepuo sukuul kake itu aitukur iyiook Enkai nikiisum inkera ang nikincho enkisuma naba enaa enikibaiki nepuo sukuuli by the way ore peeponu apa high school eshomoita pookin national schools Niterutua apa toosukuulini iterutua ake tekuna sukuulini e kawaida e serkali ake. ee niilep nikintoki aaya naitoki aya nkulie sukuulini Egira ake Enkai, egira ake Enkai egira Enkai ailepie. ailepie iyiook Wow. ore Step by ore step. ore ninye ore ninye olapa aputaa lai duo laa ke megira inakata aelewa iyiook damu damu enaduo kata agira ajo etoosho esimu ajo mincho mincho minchooyo ake ina kerai nikiponu aaku ilchoreta ore sukuul naisumare enenyanak naa ninye isumare enainei naa ekiriamari pookin Wow. kitaa apa ilchoreta nanu tenakata ninye aing'or ninye ore ninye ormarei lenye tenkomono inkera enyenak etii university lotii isiaitin naa ore peeku naaponu aabaiki nalotu Wow. aomonoki iterua Enkai aitodolu ajo kesipa kipoto apa iyiook nilepu nilepunye iyiook Enkai nejia Wow. nilepunye iyiook Enkai omatabaiki tenakata ewueji nikitii Wow. So so powerful. Yes. Neeku ore entoki naisababisha iltung'anak peetoni tiatua kiama netii contentment. Alitosheka. Ore entoki edukuya ekijo oshi marriage is not a contract is a covenant. Ore enkiama neme enoshi e taata netaa keponu enkayiok eh, ore eitu esha enkerr nkulak etoorote. Ore ore enkiama ni naa ilo tung'ani lino piiboitata. Ejo ejo Kingeresa etum ing'ua olayioni ng'otonye omenye nejo niaku. Ore ilo toki oji niaku naa kejo Kingeresa and they shall become become. It's a process. Mee entoki enkolong. Yeah, it doesn't become in a day, it becomes daily. Wow. Miaku tenkolong nabo, kiaku enaake. Naa sidai taa oltung'ani liimaitie osina tenebo amu ore peelotu Enkai amayian intae nemetii oltung'ani ojoki olikae onya kutuk. Ore entoki edukuya tang'asa tayiolo ajo ore enkiama naa covenant, olning'o. Olning'o. Ore taata neewuo maisha netaa ingoji ake duo kidogo niarara nintoki ayamisho enaa eniyieu. Etaa apa maisha etaa mayiolo nanu ajo kai king'orita. Nejo apa irmaasai meeta enkang nanyori inkiku enaake. Meeta eninko piaku igira ake aitang'ejuk enkiama ino enaake ore taata itaara iyie ena nyaaka ayau ai midimayu ina toki. Nisulaki te yiok ooyiolo Olaitoriani. Eniare aimaka naaji entoki naji nchooki indipa eniata. Amu kelo likae tung'ani nelotu naaji nedol tenakata entoki naata nemeeta ninye nelo alo ailepilepaki orpayian lenye ajoki ee ira taa olee liaji. Mekinyanyuk. Nchopo enkamuke naba enaa enikijing. Number 3 naa entoki nikijo te Kingeresa sacrifice. Sacrifice. Ata enkine ayiata oshi nanu mfano naitau ajo keetae entoki keetae tofauti entoki naji contribution o sacrifice. Naa kaitau oshi mfano elukungu orbitir. Ore taa orbitir naa enkuruwe. Naa kanisa nabo etii kuna ng'uesi pokira. Neponu nabo olong neponu kanisa. Neponu ainepu orpastai lenye egira ajoki iltung'anak le kanisa Ekiyieu nikiret ilaisinak, kai kitumie iropiyiani nikiretie ilaisinak? Nilepie enkuku enkaina. Nejoki olpastai lenye, kayiolo enikias, kaa kias? Irmoyoi, irmosor matimir onkiri enkuruwe. Ejo enkuruwe, ee, kegol pae ina. Amu tenijo irmosor matimir onkiri enkuruwe, kitodolu ajo ore enkuku naa contribution ninye itau amu irmoyai itau. Ore nanu naa kaye, neeku sacrifice. Neeku ore kiama miyieu niaku enkuku naitau contribution, keyieu niaku orbithir oitau sacrifice. Eish, that's powerful. Aitayu kewan. Kayieu naisho mfano. Mekinyanyuk. Ore ormoruo wenkitok nemenyanyuk akata amu etoiwutuo iyiook nkituak naapaasha. Kayieu naisho mfano. Ore entomononi ai ore ewueji neitubulunyeki ninye naa ore enkurma nemepiki shumbi. Mepiki shumbi. Amu impuka. Ore nanu tewueji naa naitubulunyeki naa ekipik apa enkurma shumbi amu kule naa kinosie naa ketuyiatui. Ore enkolong edukuya paayam ena tomononi ai neyier enkurma. Enkolong edukuya amu itaa iyiook kipuo honeymoon. Amu kanyoo kipuo emikiata ninye entoki nikinya tapalai honeymoon kipuo. Lakini Ore oshi taata netaa kaya honeymoon amu kinoto entoki nikiyayie. Wow. Maya apa honeymoon itu ninye iyiook kipuo honeymoon. Ah, nayiaraki orgali. Ore peeyier ena kurma nitu epik shumbi. Najo enyor inyor. Ketuyiatui. Najoki shi, jur itu ipik shumbi. Najoki kepiki taa oshi. Tine taa iyiook kinterutua maisha. Kepiki taa oshi tenakop. Kumaka kumaka aing'asia. Najoki obvious niyiolo naa taata ajo kang'ae naishinda. Amu iyiolo ajo ore olee wentomononi tenerrumoro kang'ae oshi ake naishinda. Entomononi. Good. Etaa naa taata ore orgali likinosa Mekure metii shimbi. Amu kagira aimaki ajo menyanyuk olee wentomononi. Keeta ewueji nikipaasha. Naa iyieu nibaiki ewueji naa lasima pee sacrifice iyie intokitin inonok. Ninye oshi eji enyorrata. Wow. Ekijo oshi you can give without loving but you can never love without giving. Eish. Indim aishooi minyor kake minyoru akata niminchooyo. Mincho ejo Biblia nenyoru Enkai enkop aikonji nejo ni sacrifice. Nishooyo. Ore doi irmareita pee kigira aara ena naa entoki nakiyieu entoki naji enkomono naji I me and myself. Nanu o nanu enkewan ai. Kake ore kiama naa mme piimirisho metaa iyie oishinda. Nchoo emirisho enkiama. Pee kimirisho iyiook. Mincho akeyie kilej oltung'ani ajoki ore enkiama ata enorbishop enorpastani meeta ngolikinot nigira aimaa. Ekigira aimaa nkumok oleng. Kake kitonyorraitie iyiook aajo kai sacrifice najo nchoo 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 eaku ninye naisula. Nejo sininye nchoo eaku ninye oisula. Niisul enkiama. Wow. Niisul enkiama. Ore enkae toki euni naa commitment. Aitayu keon. Ore ena ore oshi marriage naa ekijo it's an institution. Ore doi etiu ake ore ina naa etiu enaa tenakata maisha doi kintau kintaitio aitaki ate ena. Wow. Ore tenkiama neetae olikae soit le responsibility. Ore nanu ara olee naa kayiolo esiai ai. Enedukuya nanu olopolosani. Eniare lasima paanyorru entomononi ai nayanyit ninye enaa enajo ororei le Nkai tenkiama. Eneuni nanu oing'orita ayau entoki naidim eba eneba kake nanu ayau. Yiolo ajo ore entomononi ai teniasita naaji esiai maami nanu maing'ura. Ah, nche keji musaidizi kaalotu aret aret. Yiolo ajo Neeku kore enoshi nikijo ore ormushaara naa olalai, kore olorpayian naa olalang. Kaamini duo ajo teniata sii oltau sidai naa ekiret. Kake kanyoo paagira ajo inji? Ore tenakata orpastai ore kara nanu counselor. Ore imbaa nikigira aimaa naa iltung'anak lagira aret naa kumok oleng. Agira aret tenakata irkijanani kumok ootanya amisho. Meyieu neeku kajo. Meyieu neamisho amu entoki naji majukumu meyieuni. Naa kiaraki tenakata intoiwuo nkayiok meyamisho. Naa iyaraki ake ore ake peeyamisho niaku iyie oitoti enkitok ino nintoki aitoti olayioni lino nintoki aitoti enkitok olayioni lino. Which is wrong. Amu mekure eyieu mekure eyieu inkera taata responsibility. Kake ore ena nayieu enajo ororei le Nkai naa lasima pee kintau majukumu. Yeah. Kajo oshi eeta saa zingine impang oltung'ani impang akeyie ejo apa irmaasai Koolupie entonata. Ee. Kake teniipang olee lasima ake peeyau eda toki. Yes. Nimigela Mpang'a. esiai mpang'a. Ore nanu paajing enkisiayiare itu nanu aitoki ayiolou oltung'ani laing'or. Kataas o tenakata kaasaki nanu esiai ai naishoo olaitoriani. Enkine ai naas enkisiayiare naa kairemisho doi sinanu. Niremisho. Ore nanu tentiang naa kairem naa keas Wow. enkine nianyaaku. Kake inyokita ake. Kai keya nikipik ilnyanya neng'uoyu lelo. Etii enkolong natipika watermelon Wow. nikincho nkishu kira lamaket. Napik enkae naji eh, hoho, hoho nayewuo ailepunye kidogo. Ehe. Napik kitunguu ore tenkata e corona nikiirem kitunguu 6 acres. Enanyor Enkai nikipuo nil. Kanyoo pikiasita kuna? Ijo peyie miaku olola tolikae tung'ani. Ata kitii enkisiayiare nimiaku olola tolikae tung'ani. Ninyok yeah. Niata nkuti kishu inonok era are, era uni, aatara nanu olameyu. Atejo apa iltung'anak lai kenatuikia nkishu aja? Imiet. Imiet ake. Niar naa enkop inyi enkop inyi kietuo neishu taa pii enkop inyi nkishu. Ah, metii enkare. Kishomoita enkop naji Torosei Kora nikipuo Magadi neye nkishu nemuta. Kake megil iyiook ina tauja. Ias ake pee emayian Enkai esiai oonkaik inonok. Nikitii enkisiayiare. Nikiasita enkisiayiare naa kaas oshi nanu enkisiayiare toltau pookin. Kalo mpaka noo saa sita enkewarie atii enkisiayiare. Naas aasaki olaitoriani. Naa kelak kemayian ake iyiook Enkai. Neeku kayieu najo inji ore enkiama kemayian Enkai iltung'anak lenyenak tenekintai ate nidip iyiook enekiata ninyor doi likae tung'ani you care. Eroroi oji care. Etejo oltung'ani ojo John Maxwell tenkutuk enkilima melimu ajo ejo irmaasai people don't care how much you know they want to know how much you You care. care. Meyiolo iltung'anak meshilaa iltung'anak ajo kanyoo iyiolo. Megolie iltung'anak ajo kanyoo iyiolo. Kanyoo Keyieu iyiolo. neyiolou ajo kanyoo igolie kai inko tenigolie. Yes. Atiaka apa iltung'anak inchere nchoo ake piata oldia laa kemanya ore dama netii oloip lenkang ino ore kewarie nelo enkang olelatia mee olino ilo dia. Ng'urai enigira aitaas ilo dia amu migira aitoti aitobiraki. Yes, yes. Kanyoo paa dama etii enkang ino ore kewarie Ore nelo enda kewarie ang? nelo enkae ang. Basi matagolie iltung'anak oishoo iyiook Enkai. Matagolie. Tagolie oltung'ani lino tenkidimata nikinchoo olaitoriani. Nikigolie sii enkiama, nikigolie sii irmareita lang. Nikigolie irmareita lang, nikigolie inkera ang. Nikintodol inkera ang enkoitoi nanarikino. Nikintodol doi Enkai. Ore taata kuna ayiok ainei university etii pokira aja naa Nairobi etii enewueji amu etii obo otii KCA town campus olotii third year ore olotii first year netii TUK. Naa ore apa paagira nayieu naa ninche apa atii atiaka apake kayieu sukuul nataana. Ore apa paagira ajoki kayieu sukuul nataana ore weekends neponu kanisa. Ah, neponu kanisa. Nahakikisha na aawa obo ele kiti aawa aawa sukuul misumea ena siai e drum. Ninye natooshoki iyiok drum Wow, teka, teka. drumist tenakata le le sukuul le kanisa. Ore ele botor naa ninye otii camera. Wow. Naa kajo apa pee melam ake iyiook paa kepuo ake sukuul katikati ewiki ore weekend neponu tenkaraki church. Naa enkoitoi apa najo paitubulunye teuriata Enkai teuriata Enkai. Niaku aiko nejia. Wow. Ya, olaing'urani le Mary Supet Show kigira ake aapuo dukuya. Aata swali etii entasat najo kejo naaji ore olee naa priest ninepu ajo etii entasati naa labda ore orpayian lenye neitu ejeu. In that situation kaja naaji iko entasat she is now like a priest ama kaja ikunakino tine? Akiriamari ena. Mijalisha oshi tentoki naji leadership Enkai tenetajing'a ormoruo enaito. Kayieu najoki intae ena, ore orpayian ata tenitu ejeu naa ninye ninye olapolosani lina ang ata tenaa olamerani. Ki respect Enkai entoki naji leadership. Head. Elukunya. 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 Ormarei. Lakini matiaki tenedek ormoruo enkitok enye ata ata tenetajeuwua ena kitok nejo ele keeta keeta authority keeta entoki naji enkidimata. Yeah, yes. Naa ninye doi elukunya. Ore paagira ajo priest ore nanu tangu te primary naa ore ntumoritin e sukuul naa nanu olo. Mme entomononi irriwaa amu nanu ibonoki nkayiok ainei nkera ainei nanu ibonoki. Yes. Ore ele lai peelo amu etii apa sukuul oljeshi naji Moi Forces nalo naaku class rep kuanzia form 1 mpaka form 5. Ore apa ajito form 5 loshi lapa le corona ninche otalang'a aapuo Oi kake eisuma oinyakitia alang'a aapuo mpaka Likae ari. likae ari. Naa nanu olo. Ore ele liare amu ololaiser apa etii, eewuo ng'otonye alo baadaye. Eneyieu nikiriamari sawa kake nanu olo. Amu ore taata Iyie oitashe. nanu olo. Ore oshi taata netaa keji ilewa ojo nkituak enchom sukuul. Enchom amu egira irmalimuni aipotisho. Nanu olo. Adamu nanu ore 2016 pias ena ayioni ai class 8 amu sukuul apa etii kake public school apa natii Laikamba netii. Naitau apa tenewueji naa tenkaraki marks. Ore ena ayioni naa keeta nkulak. Ore taata kimaasai entoki naji keeta nkulak ke influential. Teneton tenewueji nesotu enkiti group ninye ejo irmaasai keeta nkulak. Amu taa doi nimiyiolo Mayiolo. Yani ke influential. Very influential. Ehe. Naa keton nimiro miro ele botor kake keeta enkiti kerente kerente Oltung'ani. nasuj. Oonkera. Nadumu apa naitau aoru. Nalo eeta marks abori oleng naya. Ore naa kalo ake naibonoki amu nanu taa olapolosa. Najoki ore pajo alo aing'or kuna marks enyenak ijo itu eim aitobiraki najoki aa kuna ore ena mino kuna marks ayiolo ajo iyata ngufu. Ore mock e musho e mock e musho naa ninye peelo alo aas KCPE najo alo eeta 327. Najoki menono kuna marks. Najoki mira iyie ole 320 something ira iyie ole national school. Wow. Najoki kajo enkae kerai apa inyialaka emalimui kagira apa aitukuj. Inyialaka emalimui. Ore iyie mira ole kuna naa the last exam towards nyoo final. Nelo nalo nanu ore nias entemata ore peepuku results atii ewueji neji Kayonza Rwanda agira aihubiri. Naoshoki entomononi ai naaliki entoki nainoto naa napa kera edukuya Matiang'i inapa naji ine Matiang'i edukuya naa naistukaki natunooki the real marks naa ore nena marks nainoto enkerai naa nena ake. Nena ake. Ore paaliki najoki are you sure marks e Boaz nena? Amu etaasa olaitoriani. Wow. Naa kanyoo kaitukujita ake enaa menye enaa menye enaa menye najoki meeta enimidimayu ore iyie naa ira oltung'ani le ledukuya amu keeta nekiata siyiok inkera nijoki wou akeyie amu ore iyie osunyai ake ilotu alo kuna mukutani ilotu iyie alo arrumoo paa niyiolo ajo ejo embuku naji enoo ndung'et arashu 18 tikitam o tikitam ore orng'ejep lino netii engolon netii keeya netii enkishui niaku ore orpayian pookin naa olapolosani etajeuo oitu kairuk nanu ina tenelo nemayian inkera enyenak amu keeta ajo oshi nanu mama lai aa tenekinutaki entito nirisiore nkamula taa naa osampulal kake tenekinutaki papai lino ata ninye enorkumpau nijoki ngilie amu emayianata Neeku ore doi ilo menye ata olamerani teniro emayianata toonkera enyenak naa naa kening ake Enkai naa kemayian. Neeku aa keasa sinkine nejo entomononi ore amu etajeuo nitu ejeu ele orkiminchali, mee orkiminchali aa mee orkiminchali endukuya ino naa tenekimayian naa ibik imayiana, nemayian inkera inonok naa kebik emayiana. Kaidim aishoo nai isaai le bibilia kumok oitodolu entoki nagira ajo. Swali e mwisho Kaja iko iltung'anak otii kiama pee manage conflict? Yeah. Ore entoki edukuya kayieu ninye nang'as ajoki intae eh, keimari ilarrabali. Keimari ilarrabali. Tiatua kiama. Tiatua kiama. Wuu, mincho ekileji. Keimari amu ming'aring'ara doi ata ninye pasati ara loong'arakina oo naa doi intae nemeng'arikina. We, ehe. Oo ntae nemeng'arikina. Now, ore entoki edukuya ore oshi ki solve conflicts ata toonkanisani o tenkiyama keya oshi nainepu iltung'anak oogira aara ore entoki edukuya nang'as autaki dupoto naata ninye nautaki dupoto naata ele moruo najoki irara iltung'anak letipat oleng shi aa ntae ing'uarrita iltung'anak ekijo oshi ina pro ina toki accommodating in conflict resolutions and naa ekijo you accommodate ilo tung'ani niliki ajoki nkai eh, miyiolo iyie ajo iyie ong'uarrita iltung'anak amu kebaa esidano iyie niata kebaa imbaa nitaasa sidan kanyoo nairrikie intae tenewueji neeta enkae saa nelotu oltung'ani niara ore peeponu enatii naitumia entoki naji compromising ore compromising naa kajoki amaa iyie ira orpayian amaa nanu ara orpastai lino kwa mfano tenalimu iyie ntabu niata iyie naa nanu ake oyiolo kebaa atasayia milimu oo iyie ena ore ake piiliki iltung'anak ajo meeta oltung'ani lemeeta enenye. Nepalai. Onkulie kumok. Kayieu najoki intae ena, kayieu najo ena. Ah, keeta ntokitin kumok nairriki iyiook. Amu ore ninye entoki edukuya, ore iyieunat olee naa kepaasha onentomononi. Ore entomononi kwa mfano, ore entoki nayieu ninye entomononi te maisha naa entoki naji affection, enyorrata. Enyorrata. Ata teniyaki entomononi, kejo oshi irkulie payiani shie enkitok toi nemeeta entoki nitu isho, kejo oshi ninye ore enkitok naa entoki edukuya nayieu naa toki. Ata indim ayaki enkitok supermarket nipikaki atua aji kake niking'uaa. Wah! Ehe. Amu ore oshi entomononi naa oltung'ani ong'ire ninye naa kenyorr ninye ekinyorr oshi entomononi toltau nikinyorrisho iyiook toondamunot. Yes. Ina oshi paa tenelo ormoruo naa kebik entomononi enaa enkoliai. Kebaa nkolia nikiata tenkop oormaasai? Kumok. Ah, kebaa irkolia loolewa likiata, widowers likiata. Ai. Amaa ormoruo teneorokino osinkira keishu ninye enker nkulak itu eyamisho? Kanyoo? Meidim aikata olee atotona openy. Meidim. Kake inepu entomononi naa ekintoduaki empisha orpayian lenye otua 19 19 keti chini apa toonkukurto naang'u. Sure. Naa kegira ake ninye amu ke ore oshi entomononi naa ekinyor entomononi toltau naa kekinyor oltau ore iyie toondamunot naa ina piinepu ormoruo ore ake peepuku te Kajiado ore ake pee kintau toonkonyek piitoki alo atum enkae toonkonyek Nenyorru ina. naa ina oshi pee kijo ekijo oshi mwanamke ni nguo mgomba kupalilia Ehe. maanake ni kwamba nkonyek oshi epuoyie lewa Ehe. teninau inau ormugomba lolndisi niun nipik inkilani siidan nijo inenkitok paa iriamari orpayian lino aim inewueji Ning'or. naa kejito ake kejito ake kan taa eewuo ena nejo maape ilo moruo meyiolo ninye ajo ni mgomba wa ndizi amu kepuoyie ninche nyoo Ehe. Ore number 2 naa entoki naji communication. Ore entomononi naa pe, lasima peng'amari. Naa ina toki meyiolo iltung'anak. Communication is key. Ore tenkiyama enkiroroto, eroro. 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 Ore entomononi naa keyieu ake ninye neng'amari nirorieki. Si entomononi naa keya nikiriamari iyiook enaaji naa iyiook ake pokirare paa kikilikuanu swali najo awaliki naajoki meyie agira aikilikuan najoki kang'ae taata olikae linkilikuan naa iyiook ake pokira ometaa ore paikilikuanu maswali najoki kenaai enaa kenorng'am kenaai enaa kenorng'am amu itobiraki apa ninche tenkoitoi keya nikinyayie saa aja enkewarie saa isiet Ajo ijo mairoro. nikinkilikuan swali iyieu naa ore tenkiyama ore ake piikilikuan enkitok nonsense nonsense nintau ake naa nanang'aa ning'uaa sense We ehe. Communication is key. Entoki naji affection o communication. Ore ena toki nikijo sex mitanyamal oshi ninye intomonok kake itanyamal ninche iyiook ilewa. Itanyamal. Ah, inoshi paajoki intomonok ah, keeta olee nkoshuak aja ene shumata oniabori naa lasima ake pee itaraposhi pookin inakata ake amu ore ilarrabali kumok likiata sana sana leme ile sitting room neme ine kitchen kake ile bedroom naa tenimiroro intokitin nijo nena tenkiyama naa kelotu airriki iltung'anak kumok oleng niaku ore toolarrabali one lasima peedoyio oltung'ani obo amu ejo apa irmaasai memira ishoro lukuny Ah, ah. kake neeku kila mtu ako juu kejo jojo taa sindae ekiyieu tuko na haki yetu nejo ninye lee nanoto haki ai niarai pesho nirriki naa ore piilo alo aing'or intokitin nagira airriki iltung'anak entoki nemeeta entoki ninye naa tenelo naaji peetoni nirori meeta enalaikino ormarei teniro kake mekure apa eetae enkiroroto mekure apa eetae enkiroroto etaa kedumunye ake oltung'ani nikaja ore enkae toki nagira ai cause conflicts Mhm. naa entoki nikijo in laws Ah. yes kagira ajo nejia enaa orpastai oenita nkarusini nayiolo entoki nagira ajo Looncho pookin. kaputak ore enakata iyie kekiyami amu kiyamaki apa elong just 3 years ago. Yes. Ore mama lino mfano taake duo agira aisho ore mama lino ore teipa arashu peekenyu kitooshoki esimu neng'otonye amu ina ang ishomo ormoleli anashu olaiser kanyoo kinchoo imagine naa ng'ole taa eewuo eton ninye itu ninye iton Eton. Kanyoo kinchoo meeta entoki naishoo amu elotu Kajiado manototo paing'uraki enkiti daa amu majo keeta entoki nikinchori tina ang itaara ilo marei enaa itu Etaara. Ore apa te kimasai Tenilo ninye piibik ilarin imiet piijo ashukunye nikiarare kailo aa ng'ole. Ore apa peikoni nejia keji apa piiton tenkang ino. Ee. Ore tenakata netaa intoiwuo naitoki aitau inkera enye tenena ang'itie. Amaa enelo nelo anya orkokoto mme ninye apa etegelua nchoo elo aibung orbirri lenye nkiyiaa etiu enetiu. Ee. Neeku ninche those are the causes ninche duo oshi nkulie baa naagirai aikaja. Tenelau iltung'anak entoki naji contentment nikiindip ajo ebaiki nimiraposho kake inchoo kindip eniata. Tenelaini sii enyorrata. Ore sii Enkai doi nashet ormarei orkerembe 127 tenemeshet Enkai enkaji. Tenemeshet. Nejo ilo sirata tenemeshet nitoki ajo tenemerrip intokitin aja etipat. Ore Enkai ang naa ninye orkitamanyunoto foundation naa peeshet naa peerrip. Ninye ake oshetaki iyiook enkiama naa ninye ake orripoki iyiook. Wow. Naa tenemetii Enkai naa ina pee kintoomon aajoki iltung'anak enchoo duo Olaitoriani metaa ninye Enkai amu ninye likindip. Teninying enkurma aisotie oloshoro nilo ina olong alo airura nikindip ake Olaitoriani amu ore taisere naa ekimayian Enkai. Wow. Neeku mikitamayiana Olaitoriani. Ashe oleng. Ororei lino obayie? Ninchooyo namba inonok esimu. Ore ororei lai obayie tooltung'anak laing'orita lainining'ito toontokitin aja tenkisiayiare aomon ake laisiayiak lainining'ito ming'ua Enkai lenyenak. Ebaiki ninteru tiabori kake imbung'a enapa kipototo nikinchoo Enkai niming'uiki amu kara nanu shakeni ajo ore Enkai nashumu iltung'anak tenterit naa keeta eneitabaiki iltung'anak. Wow. Naa ira doi emasaai, ira entoki nikijo container neme naa ki prepare Enkai container peetumoki atipika content. Keyieu Enkai nikipik toki atua piitumoki ataa emayianata tooloshon Amen. ashu tolosho. Ore te kiama naa kitobiri doi ore oltung'ani naa ormarei lenye, iyie doi oibung'a ormarei lino naa iyie oitobirr ormarei lino naa intae doi oitaa eme likae tung'ani likilotu aitaa, intae oitaa. Netii entoki nabo etipat oleng entoki naji empalikino. Aasai ajo ore ake piitarruo oltung'ani tejo doi tapalikiaki amu mikintayu ina osuuji. Ore ina palikino naa amu ejo ninye Bibilia tenimipaliki ninye olikae milotu ake aitayu olasar. Entapalikinoto amu ore taa enkishui naa maisha naa ormarei naa kitayuni. Ejo apa irmaasai mme oltaa oitayu ang kake irkipeu amu ki accommodate naa ki expand naa kepalikinoi. Najo mikitamayiana Olaitoriani. Naa ntae loji DD Reverend DD Ole Kulei atii town Osinya agira ara orpastai le kanisa naji ene Working Faith. Ore inamba ainei esimu naa 0724 845 268 0724 845 268 naomonoki namayian ore itii enitii king'orita tenimueita kiata Enkai naishiunye tene iyata olola kiata Enkai natejo enkwetikinyeki ilolan naa kalo aing'eng'ie intae mikitamayiana Olaitoriani amen. Wow, wow, that is so powerful. Olaing'urani le Mary Supet Show itoning'o ake duo imbaa sidan naa kayiolo ajo keeta entoki ninoto. Eh, tolikioki ajo kakwa topics naaji iyieu neimaki osinka le Nkai eh, ake olikae kekun tinewueji tiabori najo ashe oleng. Ashe oleng Ashe oleng. tenkiteng'ena, Thank you ashe very much. oleng eewuo ena show. You're most welcome. Yes. Thank you. Ah, olaing'urani le Mary Supet Show kitumo enda wiki terishata naijo ena ayaki ake eh, nkaatini napaasha arashu topics napaasha nikiimaki pee kitum aataret. Remember to subscribe tine tiabori, kimayian Enkai oleng. Kaaji Mary Supet, ene Leshao nayau osim. Mungu akubariki sana. Mary Supet Show, inspiring lives.